Видео я. ХӀаъ. ХӀара Гугаев Салавдин каш ду хӀара. Нохчийн сий долуш кӀант хилла ву хӀара. Дала декъала войла, Дала гечдойла кхунна, тӀедогӀу деза вайна. Амин. Шен махка верзаре, цӀа верзаре сатийсина нахара ду кху тӀаккха тахана. Шен нах кхунна шен, шен къоман нах тӀебахкар сатесна нахара ду, Дала ма Салавдин тхо даьхкина нах вовшах. Дала мукъ лахь догӀур ма ду, дӀатесна а вуьтур ма вац. Дала декъала войла. Амин. Хьайн къоман бала а айбина, дуьне даьхни лоьхуш ца лелаш, хьайн къоман сий лардеш, хьайн къоман бала айбина Дела къахьегна. Дала йолийна хьан иза. Амин. Дала хӀокху болу кӀентий вайн нохчийн къоман реза хилла. Оха кхочур ду кху Дала мукъ лахь. Хьенан каш ду цхьа, хӀара Дала мукъ лахь хьалха ду вай. Дауд Муса, был Азбен Эндер Духадаш, Born in Grozny, Caucasus. ХӀара 1920-чу шеран дуьнен чу а ваьлла. 1970-чу шарахь дӀакхелхина. Грозныйра ву аьлла ду хӀара. Грозныйхь вина аьлла ду кхо. Дауд Муса аьлла. Дала мукъ лахь хӀара волчаьрга хьовсур ду-кх вай, тӀаьхьа а довр ду вай. Дала декъала войла кхо, Дала гечдойла. Дала къинхетам бойла кхуьнга массеран. Амин. Шен зама кхаьчча массо а хьалха везаш меттиг ю кхара. Дала шен махка хилийта ваьлла вай дӀадерзар массерий. Амин. Иштта эрна арахь дерг. Эрна арахь ду. Вай дийна мел ду, Дала мукъ лахь, тӀедогӀур ду, бицбийр бац. Бицбан бакъо яц цхьанне. Салавди, Умаров Хьамид, Овтурханов Абдурахман, и тайпа кӀентий бицбан йиш яц вай. Дала декъала бойла, тахана дуьнен чу бац. Вайгара царна хӀумма а ца оьшу, вай царна дан хӀумма а дац. Вайна тӀехь дерг биц ца бар ду-кх. Ша санна бусулбанан каш тӀе а вахана, Дала гечдойла аьлла, доӀа дар. Иза доккха совгӀат ду. Дала мукъ лахь. И бахьанаш лелор ду вай. Ваган тагвуьду вай. Ӏадика йойла.